Mohon bersabar, ini ujian. Barang ke oto yo dari pakan ibonyo jale hari lasanyo mangkok jonan lain udah sampaikan mula parangai yo ade juo mangkok jonan lain udah sampaikan mula parangai yo ade juo. Balai kapanan di lawitan menuju pulau Kang Soluo mangkoknya adik udah salahkan sayang berubah dari biasa mangkoknya adik udah salahkan sayang berubah dari biasa. Barang ke oto pamili raya oh dari Padang ke kota Bangko mangkok baru sayangnya udah deulah adik bapak yang cinta mangkok baru sayangnya udah deulah adik bapak yang cinta.